tatanan jalan seperti lautan. Nah, ini sebetulnya ini sawah ya, yang ditanami padi, hancur lebur seperti ini. Ini jalan raya menuju arah Surabaya, SD Nggaron, terendam air. Lapangan SD Nggaron juga terendam air. Nah, ini strik ini. Nah, ini rumah terendam air. Semuanya hampir seluruh kecamatan Balirejo ini terendam. Belah kanan lagi, lihatlah saudara-saudara, seperti lautan yang sangat luas sekali, merendam ya, sebatas mata memandang, dan jauh di sana sampai ke sana airnya. Jadi para petani ini pada menangis semuanya karena menjelang panen ini sawahnya terendam air. Ini paling parah ini. Nah, ini jalan raya. Iya, ini sudah naik jalan raya ini. Semua kendaraan harus berjalan dengan pelan. Nah, ini para petugasnya sudah hadir untuk mengamankan jalan raya. Nah, ini sudah naik. Nah, ini desa Nggaron, desa Nggaron, kecamatan Balirejo terendam. Turun kembali ya Allah, hujan turun kembali, jadi air mulai naik lagi. Ya. Posko korban banjir, posko bencana banjir kecamatan Balirejo. Ini Bapak Bupati menuju ke lokasi banjir dan Pak Dandim. membantu korban bencana banjir di Kecamatan Balirejo. Nah, ini sama Bapak siapa ya? Bapak Hidayat koordinator Tadana Jombang, Bu. Oke, ini masak apa Pak ini? Sosis? Masak sosis goreng, Bu, untuk memenuhi kebutuhan para pemudik. Oh iya.
sudah bergizi ya Pak ya. Hanya digoreng aja Pak. Goreng nanti kita kasih bumbu balado. Oh bumbu balado. Sip oke. Yang ini telur dadar. Ter, Sama Pak siapa? Pak Priyono. Pak Priyono juga dari Jombang ya Pak? Ya, Winternya termasak ini. Telur dadar, ada daun bawang, dan bawang lombok. lombok, ya terima kasih Pak, selamat berjuang, selamat membantu Kecamatan Balerejo. Nur, nggih saking provinsi. Mungkin kita bagian mungkin ampun sah, Pak. Nur tenamane mungkin diternek. Oleh nggih, di dalam itu nih. Kayak Jemang nggih. Kantor polisi ngalor. Nah, itu tapi nggih, mungkin abot di seragam mawon. Nggih, nggih, selamat Mbak nggih. Bulusi menghadap sini, Bulusi. Pak saya. Iya. Ada Bukadis malah tadi. Belakangnya ada Bukadis. Tim relawan khusus juga Pak. Tim relawan dari Kabupaten Madiun dari Semangat. Semangat ya Pak ya. Kita